Ia le Alii. Malo lava, faatalofa atu ia oe ma e faamalo le faamalosi mai. E oo foi i le mea lea o le sau e le faigofie. Ae ona o le tagata o le Atua e a, ka ke nofo atu lava, a ka masani i le Atua, e pei e ka ke nofo atu foi lele ae ka ke le filemu, a, ae a ka sau loa ka matua filemu lotoloto, a. Ia faafetai ai i lou susu mai ma tala mai i ou aao. Malo le faamalosi i le Alii, malo le faatoatoa, ia malo foi le vevela o le la, ua tiga lava le vevela o le la o tatou omai, o i ina e tupu ai le faamalosi. Ia, e le gau lou sau i lenei afiafi. Amene. A lea la a tatou o i le Afioga Paia a le Atua. Sua lau tusi i le tatou mataupu i le taeao. Efeso e 4. Tatou te fia faitau faatasi le fuaiupu e 2 ma le 3, ia ona ou nofo lea ma faitau atu ia fuaiupu ia lea o le a tatou sosoo mai ai. Fai ua maua tatou faitau faatasi fuaiupu e 2 ma le 3, ia, ma le loto maualalo lava ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le alofa. Ia taumafaia e outou ona taofi o le loto gatasi i la le agaga i le noataga o le filemu. Le lau soo atua silasila i lau Tusi Paia. E tasi le tino, e tasi foi le agaga, faapei ona valaauina outou i le faamoemoe e tasi ua valaauina ai outou. E tasi le Alii, e tasi le faatuatuaga, e tasi le papatisoga, e tasi le Atua, o le Tama foi lea o tagata uma lava, o le pule i mea uma lava, le ua i ai i mea uma lava, o lo o i totonu foi ia te outou. O lo o i totonu foi ia te outou. O le faamalosi la e maua mai i i, e sosoo mai ai le tatou aoaoga i le taeao. Lea sa, o le autu lea na tatou faasoa i le taeao, ia lagona i lou loto, e tasi tatou. Tatou uso ma tuafafine i luga o upega tafailagi, uso auauna, ia, faafeiloai atu ma faatalofa atu mai Nofoalii i Samoa nei. Viia le Atua, faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, outou uma o le aiga o le Atua i luga o upega tafailagi, o uo ma paaga o le galuega lenei, faafetai tele i la outou tatalo mai. Fea lava le atunuu o lo o e mafuta mai ai, ia i ai le agalelei o le Atua. Ae o le autu mo tatou, ia e lagonaina e tasi tatou. Ia e lagonaina le lagona lena. Ia e lagona e tasi tatou. A lagona e tagata ituaiga faalagona ia, ona e le mafaufau lea e ese le isi tagata, ese le isi tagata. Tusa pe le soo toto e le soo ivi. Ae i ai le mau a Samoa a tala nei o tatou gafa kau ke aiga uma. A ua tatou fesootai foi i totonu o le aiga o le Atua, ua tatou aiga foi. Haleluia. A iloa le tagata e tasi e faalogoina lona loto, aua o le mea lenei e ese le manaia, e lagona lava e le tagata la e fiafia lona loto. E lagona foi e le tagata e le o i ai lona loto i le alii lea. E le auai lona loto i le isi vaega lea. Ua i ai lava tagata e pei o ni favorite foi lele, ua i ai lava tagata e inkalesi ai le tagata ia. Ae o le o totonu la o le aiga o le Atua, e le tatau ona i ai se mea faapena. E tatau ona fusia i le loto gatasi. Le autu lea, lea ua tatou faasoa i le taeao ma le afiafi lenei, ia e lagona e tasi tatou. Ia e vaai mai i le faifeau, ia e silasila ane i le isi tagata, ia ou vaavaai atu foi, e tasi uma lava tatou. A oo ina i ai lagona faapea i totonu o se Ekalesia, aemaise lava tatou ia ua talia Iesu, ua le iloa po o le a le mea o le a ala ai ona feeseeseai. Te iloa o le tatou mataupu lenei, e mafai ona apply i totonu o le aiga. Aisea? Ona o le aiga o le nofoaga muamua. E le o se nofoaga muamua le lotu, o le nofoaga muamua le aiga. E le i fausiaina e le Atua se lotu na fausia muamua e le Atua le aiga. A oo la na i ai le loto lea i totonu o le aiga, ona omai lea o aiga lea e fai soo lau faamatalaga pe a oo ina aoao le polokalame lenei a ulugalii. A oo ina faamanuiaina ulugalii, ona manuia ai o latou fanau, ona manuia ai lea o latou aiga. ona omai lea o ulugalii ma aiga ia, ona manuia ai lea o le ministry a Iesu. Aisea? Ona foi la e manuia tonu i i. O le mau foi lea e apply tonu o tatou aiga. Musumusu loa tuaoi e apply foi le mau lea i ta aiga. Aisea? Leaga e tele foi aiga e le tasi. E le, na ona, na ona nonofo faatasi, na ona mafuta faatasi. A la e, e nonofo faatasi ae faapea patua. Mea na ala ai na tau ai misa le tele o aiga Samoa. E le o i ai le mau, le tioa fai mai le tala foi ma, mafaufau e pese laaga o sa, a i ai Iesu se aiga o se aiga fiafia. A Iesu se tama, tama fiafia, tina, tina fiafia, fanau, fanau fiafia. A oo la ina i ai le mea lea i totonu o aiga taitasi, oka se fealofani o tatou aiga. Haleluia. Ona omai lea o aiga fealofani e fau le lotu. Oka se gā lotu i ngā fealofani. Ae afai e le maua le loto gatasi i totonu o le aiga, e pretend te totonu o le lotu. E omai foi lele pei e vivii pei e faafoliga la e lelei ae le iloa la e misa i tua. Vai la le lelei o Iesu lea ua manuia ai o tatou aiga. Ah, ae a o i ai se aiga faapena e le o maua le mea lea, apalai, toso atu le mau lea e faapipii i totonu o tatou aiga, ia i ai uma o tatou loto i totonu i i. Aua o le tala a le Tusi Paia, fai mai lea na ou fauaua atu faitau, fai mai, o le tala a Paulo i le Ekalesia lea, e tasi le Atua, e tasi le faatuatuaga, e tasi le papatisoga, o le Atua lea fai mai, o le Atua o tagata ola uma. Lea fai mai, e tasi, e tasi le Agaga na valaauina i tatou i le faamoemoe tasi, e i ai se isi ese se mea na valaau. O le faamoemoe tasi, e tasi le faamoemoe valaau ai tatou. Ok, o i na valaau e le Atua mo le ola e faavavau, a o i na valaau e le Atua i fea? E tasi lava le faamoemoe o tatou, o le lagi ma le ola e faavavau. O i ina lea e, o le faamoemoe lena o tatou. Fai mai la, e tasi le agaga faapei ona valaauina outou i le faamoemoe tasi ua valaauina ai tatou, e tasi le Alii. E fia alii? Tasi. E tasi le faatuatuaga, e fia faatuatuaga? O tatou te faatuatua uma i le alo o le Atua. E tasi le, le papatisoga, e tasi le Atua, o le Tama foi lea o tagata uma lava, o le pule i mea uma lava, e i la le isi laina manaia lea i i, o lo o i totonu ia te outou. Amene. Na i totonu ia tatou. Mai Paulo o Efeso, e tasi foi le Atua o le Tama o tatou uma, na i totonu ia oe. Tasi lea mea e tatau ona faamanatu mo tatou, le aiga o le Atua. So o se tagata ua talia Iesu, na i totonu o oe le Atua. Na i totonu o oe le Atua. Le Atua na o lea e tasi ai tatou, ma le mea mulimuli fai mai, o lo o totonu ia te outou uma lava, fai mai o le e pule aoao i mea uma lava. O le manaoga lea i i, ia tasi le Ekalesia. Sau le isi tagata, sau le isi tagata, ma le isi tagata, pe fia salau tagata e omai, ae a malamalama i le unity lea i totonu i i, le iloa po o le a le mea lea na feeseeseai, le iloa po o le a le mea la e ita ai fua i le isi. A apply lea i totonu o aiga le mau lea, oka se matagofie. Say amen. Apalai le ulugalii. Oka se ulugalii. Kigaga pei lava e foi lele ua leva ona lua nonofo, ae pei lava e fou le lua aiga. Aisea? Mafua i i. O le loto e tasi. Mea la lea ua fausia ai se manatu faapea, ia e lagona e tasi tatou. Aua ne i e faiva i le isi ae ita i le isi. Aua e faapena uiga ma tu ma aga tagata ola mai, e, ke inoino ia i ai. E feivaleti i le isi ae le feivaliki i le isi. E inkalesi i le isi ae le inkalesi i le isi. Ae a tatou omai i totonu o le tino o Keriso, ia te iloa e tatau ona inkalesi uma lava tatou i le isi. A, fiafia le isi i le isi, fiafia faatasi tatou. Amene. O atu i totonu o le aiga, fiafia faatasi. A apply le mau lea i totonu o tatou aiga, ae maua ai le fealofaniga i totonu o tatou aiga, oka se matagofie. O se viiga foi lea o le Atua. Tau le maua le mea lea i totonu o aiga. Tau mafaufau lava ia Samoa i aso ia, i le mea na ou vaai au i ai. Foi lele, e tasi le fale e faatalaelae, ae pe fa i le lima ulugalii lea i totonu. Leai ma le toeaina ma le loomatua ma le tamaitai gafi foi lele lea e olaola lava le afi o le loomatua, ae fa i le lima ulugalii i le fale e tasi, tasi le ogaumu tulou. Vaai e o faatasi ia tamaloloa po o fafine e fai faatasi uma mea uma. Vaai lea e aai fiafia. O le matuai masani e fai lau tala faamanatu i le aiga o le Atua. Oka se fiafia ae e toafa ulugalii. Pe toalima foi ulugalii. A vai la a kakau ka igamu e oo i le taimi e momoe ai, e partition ia afu. Toso atu le afu i i pupugi le isi kaigamu, faalava ane le isi afu i o pupugi le isi kaigamu. Ae o le fealofani ia e matautia. Aleluia. E le o toe maua la le taimi lenei. E le o toe maua le taimi lenei. Fai lava le potu a le vaega lea i i. A maga e toe nofo faatasi ni ulugalii se toafa pe toalima, e tau i misa. Aisea? Aua foi lea ua tele lava le faatau mamoe a le isi ae na o le aai lava o le isi ulugalii. Ae a tupu se mea faapena i le pau lea o ulugalii e tatau ona maua ai ma aiga e maua ai, o le aiga o le Atua. Aiga o le Atua i le taimi lenei, a oo ina tatou apalaia le upu lea, pe toaono ulugalii e nofo faatasi, e fealofani lava, aisea? Leaga e ola i le upu. A tasi le tagata e alu i Apia sau ma le pusa tuisi, oe, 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 oe. Haleluia! A o le vaitau lenei a, a, a toe nofo ulugalii faapena, e piki lava le fanau i le tagata ia ave i le McDonald. Ia ona omai loa lea nofo i i. A o lea ua uma ona ai mai Apia. E le o toe maua la le mea lena i le taimi lenei. Haleluia! Le o toe maua le nofo feavatai foi lele. Amen. A, a ka mafaufau la i aso ia, sole, ese le matitiva o tagata sa i ai, ae, ae mau oa i le fealofaniga. E, e oa i le, i lagona ia foi lele o le nonofo faatasi, loto gatasitasi, mafaufau i le mea e tasi, e tau fai iā i le mea e tasi. Fealofani ulugalii, o fanau tama i fanau teine, oka le feavatai. Taimi nei e le o toe maua. Ua fai privacy a ua magifigifi le alofa. Ua le iloa ai e le tama lona tuafafine, ua le iloa ai e le tuafafine le tuaane, ua femisa'i, ua i ai fevaevae'iga o totonu o aiga, ae te iloa oe le aiga o le Atua, o le lu'i lenei, a apply le upu a le Atua o totonu o tatou aiga, e maua e tatou aiga le nofo fealofani. Say amen Kerisiano. Mea foi la lea na tusi ai Paulo i le Ekalesia lea i Efeso. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai, e tasi le tino. Tasi le tino o le tino o Keriso. Ae vaavaai foi la i lou tino, lou tino lalelei na i ai, e tasi. E i ai se isi e alaala mai i i e lua tino? Tasi le ulu ae lua tino, le isi tino ma le isi tino ae tasi le ulu e tu i le ogatotonu. E tasi tino, a tasi tino lona uiga e a? E fealofani uma itutino. O tatou la o le tino e tasi o Keriso, e le tau i misa le itutino. O le fesili, e se isi ua vaai se tagata e alu alu le auala fai misa'i ona itutino? La e savali ane le auala la e tau vavao atu alu atu le isi toso atua le isi lima. Aisea? Leaga o la e taumafai le lima lea e tui le isi lima. E se isi faapena, alu alu lava aapa mai le lima lea tui le isi lima. Apa atu le vae, aa le isi vae. E savali lava la e aa faapena. Sea, feainai itutino. Pe aapa mai le maka, ia, pe aapa atu lau laufaiva, uu, aapa atu nifo, uu taliga. E leai se mea faapena e tupu, ma e le mafai na tupu se mea faapena. O le feainai o itutino. Vaai, a migoi lima lea migoi ae filemu lava lea. A migoi lima lea filemu lava lea. A migoi le vae, e fealofani vae. E le, e le feainai vae, e le alu alu lava faapea faaauau o savali ua ka le lava ai, na musamusa loa lea faapea. Afai e le, e fai e le feainai itutino, o le a la le ata lea e valivali mai e le Tusi Paia mo le tino o Keriso? O lona uiga afai e, e tasi le tino, e le tatau la ona tau ai misa le tino. A o isi ekalesia tau ai misa lea ua avatu le upu a le Atua mo tatou. A o i ai foi se ulugalii tau ai misa po o se aiga tau ai misa, lea ua avatu le faataitaiga. Mai le Afioga Paia a le Atua mai, e tasi le tino. O uiga o le ulu ia ma le tino atoa. Afai e fesoasoani le lima i le vae, fesoasoani le vae i le mata, fesoasoani le mata i le isu. Leaga o le itutino o tatou, oka le nofo fealofani. A tuia le vae e tago ai le lima, o le a le mea ua tupu? Ia, ua alu ese lou kivae, ia ua saili ai lau tago atu e. A, e gaioi lima foi lele e fusifusi le vae. Ae pau lava mea a le gutu e fai, auisa, auisa, auisa. Vai e galulue faatasi i le tino, leaga e tasi. Haleluia. A tae le ulu, vai, talofa e, fai mai le mafaufau, talofa e, vai le ao a vae foi lele, alu le atoa i le falemai. Ka moe le atoa o le taavale, aisea? Fesoasoani vae leaga lea e i ai le mea lea e tupu i le ulu. Ua faaletonu. O le ata lea e valivali, e a oo ina malamalama le fanau a le Atua, le iloa po o le a mea la tupu ai le feeseeseai. Mea na le fai mai le augani a Paulo, ia taumafai e outou ona taofi o le lotogatasi, haleluia, e le agaga, i le a le agaga? I le noataga o le filemu. Foi tonu o tatou aiga. Leaga o le aiga e muamua ai i mea uma. O le lotu faatoa faatuina lava le lotu ina ua i ai ni aiga. Ae e le i amata e le Atua se lotu, na amata e le aiga. Ona aumai lea o le finagalo o le Atua mo le tagata ina ia toe foi le tagata i le mea sa fai e le Atua. Lea la ua mafua ai lona faavae Ekalesia. Sau ma le Agaga Paia, fusi faatasi. Ou te ofo pe a taua i misa se aiga. Haleluia. Faatalofa i lau taoai ma fai, o le ma aiga ua leva le o toe misa. Na faapea ua leva le o toe misa, ua leva talaatu ananafi na amata. Taumau mai le Ekalesia Iesu le mea lea e taumafai mai le Afioga Paia a le Atua. Ua matuai faamalosia le aposetolo le Ekalesia lea ina ia malamalama. Fai mai, savali ma le loto maulalo, Savali ma le onosai, savali ma le ma le faapalepale le tasi le tasi ma le alofa, savali le agamalu, leaga e tasi le tino. Lea e i ai isi tusitusiga a Paulo le tonu o Tusi Paia fai mai afai na o mata le tino, e faafefea ona faalogo? A faapea e tasi le mata e tu lava le mata i le ogatotonu, pupula mai, oh tasi e mata. Leai ni taliga, leai se isu, leai se gutu, leai. Faafefea ona faalogo? Mai tala Tusi Paia, afai na o mata le tino, e faafefea ona faalogo? Uiga e atu lava le pua taavale, pup, pup, a la e alu e leai ni taliga. A faapea na o, fa, na o mata le tino leaga e i ai le tala na a Paulo e fai i le Ekalesia mai, afai na o mata le tino e faafefea ona faalogo? Mea na ala ai na tuu itutino uma lava, ma e galulue faatasi itutino. O le ata la lea lea i totonu i, afai o tatou o le tino o Keriso, e galulue faatasi. E le ita le lima i, i le vae. E fesoasoani uma itutino i le isi itutino. E i ai le tala masani na ou faia i le mataupu lenei. Fai mai e oo i itutino e le vaaia, e sili lo latou aoga. Na ala la na tatou mafuta faatasi i le afiafi lenei, ona o itutino le vaaia e ese le aoga. E le o vaai se isi i le mama. Mama. Mama le i, a o le fatu le i. A faaletonu le mama, o le a le mea e tupu? Ua ta le saofai i le nofoa e fai se viiga i le Alii, aisea? Ona o la e tau, tau fai le pamu foi lele. Ua sela, ua faaletonu le mama. O le a le mea na alu ai? Ua faaletonu ua sao le vai i le mama. Mama o le fatu, totoga uma e le vaaia e se isi, a o tama na lea e maua ai le malosi. Oso, oso mai, mafua mai ona o tonu i i la e, ae le vaaia itutino ia. A o itutino vaaia, e le, e le feainai itutino. Oka se fealofani. Mea na e le taitai a, faafega momoe lou lauao, o le galuega a le itutino. Galuega a le itutino, o le fai faamanaia, o le a salu atu i salu, galuega a lima, pōpō, a fai mea pōpō foi e galuega a lima, o, o le tino. O le feau lena lea e momoli mai e le Afioga Paia a le Atua. Mea lena lea ua i ai le autu lea, ia e lagona e tasi tatou. Ia e lagonaina lagona o le isi tagata. Ia lagona e le isi tagata a omai faatasi le aiga o le Atua e fiafia faatasi. E leai se femateai i totonu o le aiga o le Atua. O aoaoga nei, e faamalosia e aoaoina le fanau o le Atua. Aisea? Ua, ua sili atu ona tau i misa loto faaolaina i lo isi loto. Ua sili atu ai ona fealofani loto a le au Salama i loto o tagata e faatuatua i le Atua. Aleluia. Ua manaomia le, le apalai o mea ia. Apalai tonu o tatou aiga. Amene. Apalai tonu o tatou aiga. Se i vaavaai ane faamolemole i le i le Filipi mataupu e 2. Failautusi i Filipi mataupu e 2, fuaiupu e 3 e fia faitauina. Filipi mataupu e 2 fuaiupu e 3, mo le loto maulalo, a, ese le manaia o lea mea. Tatou faitau faatasi ai, ia. Aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale, ma le mitamita fua, a ia taitasi outou ma manatu ma le loto maulalo, ua sili nisi uma ia te ia. O le mea lea e tau o le loto maulalo, savali ma le loto maulalo. Lea la ua tusi ai Paulo i le Ekalesia i Filipi. Fai mai le faa-Samoa, aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale. Tasi ia mea e ese le taatele i totonu o lotu mo le finau, finau vale. O le finau e le manao le isi tagata e, e au le mea la e loto i le isi tagata, e le manao le isi tagata e toilalo le mea la e manatu i ai. O le, o le autū o le tusi lea, ina ia taofi e tagata mea tau o le loto gatasi i noataga o le filemu. A o le galuega lea a le Agaga Paia o le tuufaatasia o tatou. Mea lea o le aoaoga ma o le lui lea i totonu o le tatou aiga, le aiga o le Tupu, faamolemole, aua ne i ai se, se fevaevaeaiga e le iloa e le faifeau a la e iloa e le Atua. Aua o le isi akaaka a la e, a la e matautia ona mea la e fai i luga o le Facebook. Faamolemole, o le isi fautuaga, faamolemole le aiga ia o le Atua i inei, lea ua ou talanoa atu e ala i le Afioga Paia a le Atua, ia sao le faaaogaina o upega tafailagi. A tatou matamata i tauaimisaga lea ua i nei, e numera tasi luga o upega tafailagi. E manatu loa lea o le a tuu se mea i luga lona le fiafia, te i ua tuu i luga. Ae mafaufau o oe o le tagata o le Atua. Lea la e fai mai le, le Afioga Paia le Atua, aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale, finau, finau, finau. Le isi mea, fai mai, aua ne i faia se mea e tasi ma le mitamita fua, a ia taitasi tatou. Tala le sau i, a ia taitasi outou, aveese outou tuu ai tatou. Taitasi tatou ma manatu ma le loto maulalo. Haleluia, ua sili nisi uma ia te ia. O le, o le ESV e faa-Peretania, ESV faapea, Do nothing from selfish ambition or conceit, but in humility count others more significant than yourselves. Ma ia tatou amanaia le isi tagata e sili atu foi latou nai lo tatou. Sili atu le latou taua. Ah, fai mai, In humility count others more significant than yourselves. O le, o le isi, o le version o le isi o lo o faapea mai, respect other people, think about other people as more important than yourself. Tatou mafaufau isi tagata. Aua ka ke mafaufau aka ika ia ngā au, ngā au, ngā au, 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 au. Ae tatou mafaufau, e tāua foi isi tagata. Lea la e fai mai le version lea fai mai, respect other people, faaaloalo isi tagata. Kasi lea mea o kau le maua i totonu o ekalesia. Kau le maua se faaaloalo. Taimi nei ua tele lava le suiga. Kau leai se faaaloalo. O aso ia tupulaga matutua o le, o le savali atu lava, tulou lava. A o le taimi nei toeitiiti lava tu le isi loka vae lea ma se tala e fai. O le suiga lena lea ua i ai. Ae o le taua lea o le Afioga Paia a le Atua, leaga o le aganuu lea o le Malo o le Alii, respect other people. O uiga ka te mafaufau o taita po o le a le maualuga o lota tofiga, po o le a ituaiga tamaoaiga e i ai taita, ia ota faaaloalo i isi tagata. Leaga o isi tagata e tamaoaiga loa pei ua, pei ua maualuga le mea sa saofai mai ai ua matuai maualalo uma isi tagata. Le ala lena o lea e fai mai le Afioga Paia a le Atua, ia e manatua taitasi ma manatu ma le loto maulalo e taua foi isi tagata. Pe tele lota tamaoaiga, pe tele oka degrees, pe maualuga lata galuega, ia ota iloa e taua foi isi tagata. Le agaga lena o le mea lea, e taua ia mea lea o le loto maulalo, ta te iloa ai le isi tagata. Ka te le vaai faatauvaa i le isi tagata mea e faatauvaa le aiga e sau ai, e faatauvaa ia lona mafaufau, e le, e le se tagata atamai. Haleluia. e, e aua ne i i ai ni faalogona faapena. O le aoaoga mea lea o le loto maualalo, o le humility e sau mai le upu Eleni o lona faa-Peretania o le lowliness. Low, low, maulalo o le loto, sau lava le loto, sau lava taatia i lalo. Loneliness. Hallelujah. O le mea lea, faatatau o le, o le, o le upu faa-Peretania o taga faitau atu, o le uiga faa-Eleni, o lona uiga o le loneliness, fai mai, is a heart attitude, not merely an outward demeanor. O lona uiga, e le o se vaaiga foi lele i fafo e faafoliga mai vaai atu la e fai mai fafo, leai, o le galuega a le loto e fai. Is in heart attitude. O le attitude a le heart, attitude a le loto, o le maulalo. E maualalo loa le loto o le tagata. O le aoaoga lea, tatou vaavaai i le mea na fai e Iesu. O Iesu o Ia o le Atua. Ae sa Ia faia se aoaoga sili lava ona taua mo tatou uma, o le sau lava o Ia sau lava faamaulalo, sau lava level faatasi ma le tagata. Lea e talanoa atu ia Filipi, mai ua iloa e ia ua faia ia pei o se isi foi tagata. O ona uiga ua uiga faatasi ma le tagata. Ae le tagu faapena leaga o ia o le Atua. O ia o le Tupu, o ia o le Atua. Ae na ia, na ia faamaualalo, o ia foi e sili agelu a ua faamaualalo te isi agelu. Sau loa laia ua uiga faatasi ma le tagata. Ua faia pei se tagata. Vaai, sau lava le Atua, liutino tagata, level ma le tagata. O le lagona foi na le aoao i totonu o le Ekalesia ma le upu lea. Ia ou lagona i mafai ona ou alu i lalo ou te level faatasi ma isi tagata. E i ai le tala a Paulo faapea, Sa ou pei o se ua vaivai, i e ua vaivai, ina ia maua e ua vaivai. O isi tagata mai sa ou pei o se ua vaivai, i e ua vaivai, ae te ua ou vaivai atu ai. Ona faauiga loa lea e isi tagata mai, ou te alu i totonu, ou te fia talai i totonu o le fale kalapu leaga o oe e tumu i tagata vaivai, ou te alu e faafoliga au pei o se ua vaivai, a ia ou maua mai ai e ua vaivai. Ona alu loa laia i totonu o le falepotopotoga lea, ae muamua mai fafo, e, ua sau ua vaivai ia. O uiga e tatau ona sao foi le faauigaina e tatou, a. O le a le uiga o le mea lea? Fai mai Iesu, sau ai Iesu, sau a level faatasi ma tagata. Afai o au o fai si maualuga le mea o ke i ai, ae o lou loto maualalo, fai aga ou sau au level ma le tamaitiiti. Mea foi na tou te maitauina ou te alu ou te fiafia faatalofa nai tamaiti. Hello, faatalofa lona lima, milimili lona ulu. E lagona foi e le tamaitiiti ia se isi feau taua la e momoli atu. Au se tagata e faatalofa i tagata matua, misi tamaitiiti faatalofa, Shh, ka ke a, ka ke atunga. Ae tuu mai lima o tamaitiiti, au kau laitiiti ua iloa. Nofo ai Iesu ma sii le tamaitiiti fai mai, A le liua outou pei o le tamaitiiti lea, e leai se isi e sao i le Malo o le Atua. Le tagata e ese faatalofa, a, a vaai tamaitiiti e ese le ulavale ma faatalofa lea faapea ae faamisi nai tamaiti ia. Te iloa le aoaoga ta te taumafai e fai, ia iloa e le tamaitiiti lota loto e ta te iloa amanaia ia. Mea na e tou te vaavaai ma tou silasila, sau lava le faifeau faatalofa i nai tamaiti. Faatalofa i ai. Haleluia. Faatalofa i le tuaoi ma fai ai, o lau amata foi la e umauma lava tamaiti nei na ou faatalofa ai. Leaga o le mea lena o lea e toto e le Atua i lou loto. Ou te fiafia e faafeiloai i tamaiti. Aisea? Taumafai e alu atu le faifeau e level, level i le level lea e level ai tamaiti. Praise the Lord. Fai mai la le ESV, Do nothing from selfish ambition or conceit, but in humility count others more significant than yourself. O le verse lea o le EC fai mai, Respect other people. Respect other people. Think about other people as more important than yourself. Tatou mafaufau faapena, tatou iloa e taua foi isi tagata. O le galuega lena a le loto maulalo e fai. Ia o ta iloa e taua le isi tagata. O le ERV, o le version o le ERV fai mai, Be humble and honor others more than yourselves. O le uiga lena o le mau lea, fai mai ia tala a Paulo i Filipi, mai ia taitasi outou ma manatu ma le loto maulalo, o sili nisi uma ia te outou. Lea la ua faamalamalama mai e nei version ia faa-Peretania ia, mai be humble, ia loto maulalo tatou, ma ia o tatou loa faaaloalogia isi tagata, ia nai lo tatou. Haleluia. Muamua Peteru mataupu e 3. Ia tasi tatou. Ia tatou lagonaina e tasi tatou. Po o le a toatele lo tatou a tatou i ai le lagona lea o le loto e tasi tatou. Ia e lagonaina e tasi tatou. Oka se fealofani o le kale. Misa uma le tele o aulotu, ae leai se misa e maua i totonu o le tatou aulotu. Amen. O le feau nei o le feau lava mo tatou. A le aoga mo isi aulotu ia matamata mai ma isi faifeau ma isi tagata ia maimoa mai luga o upega tafailagi. Haleluia. Muamua Peteru mataupu e 3 fuaiupu e 8, ia tatou faitau i ai, ia, O le iuga lenei, ia lotogatasi outou uma, ia fealofani, ia alolofa i le auuso, ia mutimutivale i le alofa, ia agalelei. Oka se tele o nei mau mea ua lau mai e Peteru. Mai, o le iuga, lona uiga o i e end i ai le mea lea ua talanoa mai ai. O le faaiuga, o lea ua conclude i i tala a Peteru, o le iuga lenei, ia lotogatasi. Vaai le manaia. Autalavou, lotogatasi. Mafutaga tinā, lotogatasi. Tamā, lotogatasi. Aiga, lotogatasi. Aulotu, lotogatasi. Leaga o le faaiuga lena o le tala a Peteru, ia lotogatasi outou uma lava. Kalesia Akape Nofoalii, ia lotogatasi outou uma lava. Le a le isi mea lea e aumai i i? Mai ia alolofa, ma ia fealofani. O le ERV lea ou te fia faitauina faapea, So all of you should live together in peace. Try to understand each other, love each other like brothers and sisters, be kind and humble. ʻO ka le māgaia o le upu a le Atua a. Hallelujah. So all of you should live together in peace. Po o le a le toatele o tatou a tatou nonofo faatasi ma le fifilemu. ʻO ka se viiga o le Alii. Totonu o tatou aiga, ia i ai le filemu o le Alii. Noataga o le filemu. E fusia ai o tatou aiga taitoatasi. Maua ai le mea lea e tau o le fealofaniga. O isi aiga o le fealofani. Femisaʻi kaitoalua isi ma kaitoalua isi. Femisaʻi ia le isi aiga le isi aiga ae tala ifoga le gafa e tausoga e aiga lelei. Ae a fetaui nei pei a e pei o le tau a Iraq ma Pelekania. A o lea e taoto le upu a le Atua. E le tatau ona tupu se mea faapea i totonu o aiga e i ai le Atua, e faatuatua ma talitonu i le Atua. Aleluia. E le tatau ona fetauaʻi, e le tatau ona femisaʻi. Te iloa, ua sau le tiapolo e osofaʻi tatou i lona malosi. Aisea? Ua lakalaka le taimi o le Alii. A tou faitau fiafia faitau news, tou matamata i news mai Isaraelu. O au ou te fiafia ou te faalogologo i news mai Isaraelu. Aso ia sa sau ai le Rabbi e igoa ia David mai Isaraelu e nofo i luga o le mauga o Karamelu, o i ina i lona fale. Sau laia lea o le Isaraelu lea, aumai ai lea o, a o fai la matou pusa meli, e sa, e out mai lava news lea masina ma lea masina mai Isaraelu, mea la e tupu i Isaraelu. Ona o Isaraelu o le, o le, o le uati lea a le lalolagi atoa i mea la e tupu. Taimi nei la, a outou matamata i news, la ua folafola e President Trump le malumalu lona tolu o Ierusalema. La la ua nofo sauni lava fai mai, It's ready. Ua la ua tapena, o le a tapena le malumalu lona tolu. O le isi lea valoaga iloa ai le afio mai o le Alii. E le gata o le taua lona tolu lea ua valoia, a o le malumalu lona tolu lea ua salalau mai luga o news. Ua sauni e fai, ae ofo ai Peresetene Trump. La e tu o le tamaloa lea, la e tu i tua o Isaraelu. Lea la ua matuai talanoa, e oo isi raepai i Isaraelu la ua valoia ua latou talatalanoa le malumalu lona tolu i Isaraelu. Atonu faapea le isi, ia o le a lea ia le malumalu ia le afio mai o le Alii. O mea na lea i totonu i i le Afioga Paia a le Atua. Lea ua valoia le tau o lona tolu, o isi valoaga na lea i totonu o le Tusi Paia. So o le galuega la a tatou nuu ese, o le tatou faamalolosi ma tumau le Alii, loga e i ai le taimi e uma ai le taimi o nuu ese i le Malo o le Atua. Toe foi le Atua i lona nuu o Isaraelu, a o le taimi nei o le taimi e nuu ese, o le matua fai faaleleia o lota olaga ma mafuta, manu o maua se avanoa. Haleluia. E i ai le fasi faitau na ou maua i le aoaiga o le foai pei lava o analeila po o nei, faapea, Ia galue manu o ao. Ina ne i oo mai le po. A o i ai le avanoa o Nuuese, le a mea la a aua ne i toe tau ai, aua ne i toe fia misa se isi. I misa atu ae sau Iesu ua faaletonu atoa lou taimi galue mo le Alii. Amene. Fai mai le ERV, So all of you should live together in peace, try to understand each other. Kasi lea mea e tatau ona tatou fesoasoani mai le Agaga Paia ia tatou. Ia e taumafai e te malamalama i le isi tagata. Ia e taumafai e te malamalama i le, ia e iloa lelei le loto o le isi tagata. Ia malamalama tatou. A oo ina femalamalamaai, o tasi lea mea e ala ai ona tutupu vevesi i totonu o aulotu ma aiga, le femalamalamaai. A lea fai mai, try to understand each other, love each other. Faatalofa i lo ka tama fai, I love you. I love you in the name of Jesus. Fai ai, ou te alofa iā oe i le suafa o Iesu. Pau lava le I love you o le isi, na o le I love you i lona toalua. Mai le I love you i lana girlfriend ma lana boyfriend. A o le au uso fai mai, fai mai le faa-Samoa, ia alolofa i le au uso. O ai le au uso? O tatou. O tatou o le au uso. A tatou alolofa la, alofa aua ne i faailoga le tagata e te alofa i ai. Alofa a so o se tasi i le alofa faale-Atua. O le alofa faale-Atua e tutusa uma ai tatou, a o le alofa faale-tagata, e alofa i i ae ita i i. E alofa i le Atua ae ita i o. Te iloa le tala foi lele a Tusi Paia ua masani ai tatou, fai mai, faapefea ona e fai mai e te alofa i le Atua e te le o vaai i ai? Ma lou uso na e silasila i ai i aso uma, lua talanoa i aso uma, lua ai panikeke i aso uma, lua lolotu faatasi i aso uma, ae te le alofa ia. E i le a se isi faapena? E le maua i i a. Mea na e ese ai le seki o tatou, e leai ma se mea e maua i i. Na o mea lelei lava e maua i i. A, alofa i le tasi mai, ia alolofa i le au uso. O le isi mau fai mai, ia mutimuti vale i le alofa. E se se lona alofa faapea pei ua mutimuti vale ua matuai noke lona loto i le alofa. Masani o faalogo tala a tagata matua e a ou vaai nei ua momomo a loka loto loka alofa i ai. Le a mea tau o le momomo o le loto i le alofa? Ua matua nuki a lou loto i lou alofa. Mea na e tau o le alofa mutimuti vale. Tala a Tusi Paia fai mai, alu atu Iesu ua sau le ma'i, mai lea o tala a Tusi Paia, ona mutimuti vale lea o le alofa o Iesu i le tagata ma'i, tago lea o Iesu faamalolo. A mutimuti vale lou alofa, e le faailoga po o ai e te alofa i ai. Ke alofa a so o se isi. Tonu, ae amata lea i totonu o le aiga o le Au Paia. Amata atu i i le tatou alofa. Aua tatou te alofa solofua a o tonu i i e le alofa le isi i le isi. Haleluia! A e silasila mai le faifeau mai, e, talofa iā pastor. A, e se lou alofa iā pastor. Ae a oe? Ui, ae a, faalogo atu, talofa atu ai iā pastor. O le aoaoga lea mo tatou. Ae faapena foi tatou i le isi tagata, le itu lea i le itu lea. A, se i silasila uma le itu lea i le itu lea. Silasila, silasila uma i ai. A le isi itu lea. Ae a tatou la i tua, silasila uma mai lava le faifeau. E le iloa po o le a mea o le a tau ai misa ai se aulotu pe a faapea e tafe ai mea ia, pe a faapea e usitai i qualities ia ua aumai o le olaga. O uiga anagata o le olaga, lea ua fai mai le Tusi Paia, o le iuga lenei, ia loto gatasi. A faapea o loto ia, gatasi uma lava loto. Ae a leai le loto gatasi, gatasi atu lava paku luga loto o le isi, paku luga loto o le isi. A o le manaia ia loto gatasi ia, fiafia faatasi. Mai ia o le iuga lenei, ia loto gatasi outou uma lava, ia fealofani. Ia outou fealofani. Fealofani o le fealolofaai. Upu ga fealofani faa-Peretania, love each other. I love you Lord. Pese mai mai le loto atoa foi lele. Faapena foi ou lagona e te fai i le isi tagata o le aiga o le Atua. Aleluia. A e talanoa i le alofa, e te talanoa e sao lou loto na e te talanoa ai. O le a la le fevaevaeai? Mai le tiapolo, tatou o ese ia ma lea aulotu, fiu lava e lama atu se mea se faaleaga ai e matuai fealofani tele. Vaai le manaia. A, ae a faapea sau tiapolo faapea, o tatou lava o i. Aisea? La iloa le tiapolo e tele ia o avanoa foi ia la e avanoa mai, la e matala mai le faitotoa mai, musumusu atu le isi kemoni, le isi kemoni, a o, sole, tele o le faitotoa lea e matala i i. Mai, nofo mai oe i ina, stand by atu i i. E le toe o ese kemoni mai se nofoaga e loa e maua ai le latou avanoa. Ae afai e usitai le fanau a le Atua i upu ia ua aumai, lotogatasi, fealofani, alofa i le auuso, mutimutivale i le alofa, toe agalelei, mai le tiapolo, tatou o ia e sue se isi aulotu. Aulotu lea e matua fiu lava e sue se avanoa, e leai ma se avanoa, tua ova le fealofani. Ah, faatalofa lea loto ma fai ai, sao lelei le upu a le Atua. Ah, sao, aua le fiu e fai. Amen. Aua le mae faatalofa. A tatou usiusitai i le upu a le Atua, so, oh, gosh, manaia. Amen. Taumafai e tatou femalamalamaai. Hallelujah. O le tala Tusi Paia mai ia savavali e tusa. Walk worthy. Walk worthy. You are worthy to be praised. Lona uiga, ua tatau ia te oe le viiga. A faapea foi le tatou savali, walk worthy, lona uiga, e tatau foi ona tatou savavali e pei o le mea lea e fesoasoani mai ai le Afioga Paia a le Atua. Ma le loto maulalo. Ma le agamalu, ma le onosai, faapalepale, ae oo mai ia Peteru, lotogatasi, fealofani, alolofa. O le ministry nei na faaali mai e le Atua i le, i le, i le, i le series lea tau o le alofa, sa aoaoina i le 2018, na aumai e le Atua le igoa lea, faaigoa ai loa le ministry i le Agape Christian Ministry. Ua aumai e le Atua le upu lea Agape e faaigoa ai. O le vision atoa la, o le alofa. Haleluia. So o se mafutaga e tatau ona i ai sona taulaiga po o fea e focus agai i ai, fea lea e agai i ai le tatou aulotu. O le faaaliga po o le vision lea e aumai e savavali ai le aulotu lenei, o le alofa. O le alofa faale-Atua. Mea lena ua ala ai ona tamau i lalo ma faamauina o le Agape Christian Ministry, o le galuega kerisiano e i ai le alofa. O lona uiga, so o se tagata e lotu ai, so o se tagata e mafuta ai, ia o lou loto lea, ia e loto alofa. Alofa i le isi tagata, alofa i lou tuaoi, alofa i le tagata ua mativa, alofa i le tagata fia maua se fesoasoani. Haleluia. Mutimutivale i le alofa, ma le mea mulimuli mai, ia agalelei. So e tai aiga uma lava mea ia. E aiga e, e leai lava sona eseesega tele, a o le mea lea o le agalelei o le mea e tupu i aso uma. O le manaoga lena i totonu o le aiga o le Atua. Sauni foi e toesea ma le galuega a le Alii ona o le fonotaga, ae a tafe pea lagona i totonu o le galuega a le Alii, e leai ma se fevaevaea'i. E alu ese lava le faifeau, po o le a le umi alu ese le faifeau, e tafe lava le alofa lea, ma e tutumau lava tagata. Lea fai mai faa-Peretania muamua Petelu e 3:8 fai mai, All of you should live together in peace. Mai o tatou uma e alagatatau ona tatou nonofo ma le fifilemu. Nonofo ma le manuia. O le upu peace, o se taimi e talanoa i le upu lea o le peace, o lo o faauiga Tusi Paia o le manuia. Ia pule foi le manuia o le Atua. O le manuia foi mai le Atua e aoga e leoleo ai tatou. Ma o le manuia mai le Atua o le filemu. So o le peace o le filemu mai le Atua o le faamanuiaga. A i ai la le filemu lea o tatou loto, o le manuia lena mai le Atua. Lea la e fai mai, o le iuga lenei, ia lotogatasi. O lo o faa-Peretania, peace. Mai le tusi a Paulo i le Ekalesia Efeso, mai ia taumafai e outou ona taofi o le lotogatasi i la le agaga. O le, o le tasi, o le mea mai le Atua, i le galuega a le Agaga Paia, a o lona filemu e noanoa ai. Ekalesia Iesu, nonoa le tatou aiga i le filemu o le Atua. Aiga lea ma le isi aiga ma le isi aiga ma le isi aiga, ia i ai le filemu o le Atua. Nonofo ma le fifilemu. Nonofo ma le fealo, fealolofaai. Nonofo ma le loto agalelei. Nonofo ma le loto e tumu i le alofa, alofa mutimutivale. Say amen. O i ina la, e tafe ai pea le faamanuiaga a le Atua. Ma e leai se faamanuiaga a le Atua e tafe se mea, e i ai se fefulituaai ma se feuta'i ma se taulamalama. O upu tuusasao ia e lu'i ai tatou o le aiga o le Atua. O le Salamo lea 133 lea ua masani ai tatou, o ulua'i upu e faapea, Faauta, o se mea e matuā lelei ma le matagofie tele, o uso ae nonofo fealofani. O le upu lea e i ai ae nonofo faatasi, a o le tusi la e i ai, tusi Eperu, nonofo fealofani. Mai a nonofo fealofani lona uiga la e nonofo la e fusi le alofa. Fai mai ua faatusa la e le Tusi Paia, faatusa e le Fai Salamo i le faamanuiaga foi po o le suauu e tafe mai le ulu o le faitaulaga. Mai e pei o le suauu tafe mai le ulu o le faitaulaga, sau lana ava, sau le ua ona ofu, se i oo i lona tino atoa. O le ata lea o lea e maua i totonu o le Ekalesia i Iesu. Ma e le tafe se suauu pe afai e fevaevaea'i tagata. A, se i sue fua lau tusi Salamo nga lea ua faamanatu mai tau te faaiu ai. Salamo e 133. Ese le, ese le lololo o upu a le Afioga a le Alii. A, ka ke faitau aku a kusa o lou ua talanoa sao mai le Atua ia te ita. Ia, fai o maua lau tusi. Fai mai le amataga, Faauta, o le mea e matuā lelei ma le matagofie lava, pe a nonofo faatasi lava o uso. Ok, se i tatou fesiligia le uluai fuaiupu lea. O le mea lea lea sa ou amata atu ai pe a tatou matamata i tatou aiga i le 50 tausaga talu ai. E matagofie ia o le nonofo faatasi o uso. Sau lea teine ma lona toalua, sau lea tama ma lona toalua, nonofo faatasi, e ese le matagofie. O le olaola ia o lena aiga, ae tafe ai le fealofaai, fealofani i totonu. E le o toe maua le mea lena i le taimi lenei. Ua nofo potu tagata, ua privacy tagata, a ua magifinifi le alofa mea lea ua ala ai ona fetauai. Mai, a le tigaina o lou toalua e faatau mai fati mamoe aga le ai o lou toalua. E le o toe maua le mea lena i le taimi lenei. O aso ia, pe toatasi lava e faia meaai i le vaiaso atoa, e omai lava talie, talie, ia uma lena aso. Taimi la lenei, sosoo loa lata faataumoa tea ia le ita o le isi. Mai, a le nofonofo lava o tuagage le lou toalua. A, nai tiga foi ia la e nofo, la e feʻini ai le va o le tamaloa. E nofo tigaina ka tatou le, ia e ʻini ʻini lava tea ua misa loa i le isi aso. E sao le mea la e fai mai le fine, e sao le mea e fai mai le fine, na o le tou ai, ai, ai. O se aiga faapena, ae se i tatou faasoa nei i le afiafi. Viia le Atua a, matuai manaomia le nofo. Leaga o le tala Tusi Paia, e matagofie. Fai mai faauta o le mea e matuā lelei ma le matagofie lava pe a nofo faatasi o uso. O le taimi nei ua tau le nofo faatasi uso. Ua o isi uso i o, ua o isi uso i o. Aisea? Ia mea alii sole pei o le taua pei o le pulumakau sole fetau i aso uma mea na ua alu oe i o, alu oe i o, alu oe i o. Ae alu oe i Sasae, alu oe i Sisifo, ua faataape le fua manusina, ua kale lava vaovao misa. Ae o i lea fai mai faauta o le mea, o le mea mataga po o se mea lelei, o le mea matuā lelei ma le aulelei, matagofie. Matagofie o uso ae nofo faatasi. Ua le o toe aulelei la le taimi lenei. Leaga ua, ua i ai fevaevaeaiga i totonu o aiga. Mea na ua ala ai ona talaapi uma le, a, ua taape le faamanusiga o le aso lenei, o le a alu le tagata e sue le mea e ola ai. Sau oe alu oe le aiga o lau ava, sau oe alu le aiga o lou toalua, ae alu oe e sue se mea e te, alu oe e fau lou fale e tu e ole, alu oe, ua faataape tagata aisea? Ua le o toe maua le mea sa i ai Samoa i aso ia. A o le Tusi Paia foi faauta o se mea matuā lelei ma le matagofie. Ia sau loa le soona fai mai, Ua tusa ma le suauu lelei i luga o le ulu, na tafe ifo le ava o le ava lava a Arona, na tafe ifo le ua o ona ofu, e tusa ma le sau i Heremoni, ua toto ifo i luga o mauga o Siona, ua na poloai Ieova ia oo i ai lana faamanuia, o le ola lava lea e faavavau. Taulagi a isi le ola e faavavau o le faamanuiaga, ae e le i oo le ola e faavavau, ae i ai laina la e muamua ane, o le nonofo lelei. Faafefea ona maua e tatou le ola e faavavau pe a faapea e omai le tatou aulotu misa nei, taape, taape atu nei, misa i luma o le auala. A, o le uiga o lea ua lui le tatou aiga i le mea lea. E aoga lea e faafofoga mai toatele o tagata ma latou aulotu, a o i ai se aulotu misa, o le upu lea a le Atua. Fai mai e faatusa i le suauu, o le suauu lelei i luga o le ulu o le faitaulaga, tafe ifo i le ulu, tafe ifo i le ava, o le ava a Arona, tafe ifo i le ua o ona ofu, faatusa o le sau mai Heremoni. A tatou mafaufau nei i le mea lea o le sau. A leai se sau, leai se timu, leai se sau, ina ua maliu ia ia Saulo, na fetuu ai e Tavita le mauga o Kilepoa. Aua ne i ai se sau po o se ua. Le gata ua fetuu e Tavita aua ne i ai se ua, lona uiga e le toe timu, ae leai se sau. Toe fetuu aua ne i ai se sau. O tatou, e i ai taimi e mugala ai, ae i ai lava le sau. E leai se timu, ae malama ane lava le taeao e te agai atu la e to'a le sau i luga o lau laau. O faamanuiaga na. Haleluia. Faapena uma le faamanuiaga lea e aumai i Heremoni. Toto ifo ai le sau o le ua mai le lagi o le ata o le suauu. E tafe la le mea lea pe afai e nonofo fealofani le aiga o le Atua. Ia, e le o se mea leaga o le mea matagofie. Vaai lea i le manaia tele. A, haleluia, ia, faamanuia le Atua. O tatou aiga, o luitau na mo tatou. Lea ua aga atu tatou i le faaiuga o lenei tausaga. Aia ma le faanoanoa tele o isi aiga, fai latou fiafia, sau le tamaloa, sau le tama, ia fai le latou pati ma si ana fanau tama, o nana faatasi. O koe o ka vaai atu ma le faanoanoa i pakia isi isi au vaega sole e oo i kege kau i ua, uu mai fagupia kege ae alu o tiva faapenei, talofa i feagaiga a nai aiga. Vaai le faasinomaga lea ua i ai kege i taimi nei. Le taua lena o tatou omai i le lotu. E aoao ai tatou ina ia faasalalau atu le manuia lea tua o tatou aiga. Ola manuia o tatou aiga, manuia le viiga o le Atua, aua a ola manuia aiga o tatou i tua o tatou fale, e omai nā fale tapuai e manuia ma maualuga ai se viiga o le Atua. Faamanuia le Atua i le tatou aiga, faamanuia le Atua i le aiga o le Atua mai mo mai, ia faatuputupulaia pea lo tatou nonofo lelei, nonofo fealofani. Tatou tulai.